Praise the Lord, praise the Lord, glory to Jesus. Amen. Welcome in the name of Jesus. Glory to Jesus. Wasa komw ketiket ie, I kamehlele me rahnwet e kin wia rahn kediropw ehu. Amen. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail en kin kedkediropwki mahsen en Koht rahn koaros. Okay, pwehki ansou ehu me kitail pahn solahr kediropwki mahsen en Koht, kediropwki me nda, pwehki kitail ese ansou me kitail kin kedkediropw, a kin solahr atail time en wadawad de kapakap de rong kapitien Koht. Amen. Ih me ndahki ma kitail pahn stay busy de kedkediropwki mahsen en Koht. Hallelujah. A kitail pahn kak kolokol dahme keieu priority. Priority. Dahme kesempwal. Amen. Especially ong kitail souleng. Praise the Lord. Irail kan me sohte kamehlele Kauno. Irail kan me saik mweidohng Krais arail mour, of course. Uhdahn re pahn kedkediropwki soahng kan. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me dene irail me soupwoson kan, ih me re kin wiewia sohte pwoson. Irail kan me sinners kan, dahme re kin wiewia pil sin, keep on sinning. Irail kan me pil wia sounlaid, ih pil me re kin wia lalaid. Amen. A kitail me pwosonla Kauno, kitail anahne poadohng. Kitail anahne mihmihte rehn Kauno, wia rongorong. Hallelujah. Kahrehda I pil challenge atail mour. Glory to God. Men encourage atail mour. Hallelujah. Nan soahng koaros me ke wiewia ke dehr pahn manokehla. Tamanda Kauno ni mehkoaros, kolokol sapwellimen Koht mahsen. Glory to Jesus. Kahrehda, glory to Jesus. Hallelujah. Kalahngan, kalahngan en kupwur koarusie. Hallelujah. I kamehlele me Kauno pil still men kitail en continue rongorong, pousehla atail mehlel atail lesson me kitail wiewia kohdo. Eri rahnwet kitail pahn koasoia. I sohte pahn kauwehla mwahu ansou pwehki iei kapakap. Okay, ni omw pahn pay attention, 1 minute depe me ke pahn mweidohng ie. Glory to God. I sohte pahn mweidadahn pil lel awa ehu. Glory to Jesus. Kauno uhdahn pahn bless omw mour. Amen. So glory to Jesus. Kitail koasokoasoia kohdo. Okay, dahme kin kamwakamwakid wehin Kauno Koht. Okay, dahme Koht kupwurki kitail en mihmi nan wehi, especially riei souleng kan kitail. Okay, kitail malipilip, kitail duwehte Kauno. Kitail en wiewia kupwuren Koht, kitail kapikipikda, kitail duwehte Koht. Amen. Atail mour en duwehte mour en Krais. Okay, ke kin iang rong omw nohno ah kin nda, ma I esehte me pahn ih mwomwen men, uhdahn I padikukpenehte ni omw tikitik. Hey, hallelujah. Ahpw tohnleng en Kauno, Ngehnen Koht, okay, me kin ketin sair irail pwe ren kak limpoak wet en mihmi rehrail pwe re dehr lingeringerda, nsensuwedda, pwangada, soumeirkin kitail, soumwahula, pwehki komwi oh ngehi. Be thankful. Sohpeilahng omw nohno, be thankful for your mom. Hallelujah. Thankful for your brother. Oh I pahn ndaiong kumwail, riei souleng koaros, me kilikilang ie, I'm so thankful for you. Pwehki ke wia kapakapki ngehi oh ahi peneinei, ahi pwoud, nei seri kan. Oh kalahngankihong kumwail. Okay, pwehki ma ke pil ndahte, Maing Koht, kalahngankihong komwi mouren Brother Andy oh ah peneinei. Praise God. Okay, e kauwehla soangen lidipen imwintihti oh koaros me kin songosong en pidaki kit seli likin kehlo pwe mie kehlen Koht, kehlen Koht me kapel kitail. Amen. Ahpw mahwen koaros, dahme kapakap koaros e kin lopwukedi soahng kan. Okay, me ekei pak, okay, se sohte kilang. Ahpw pwehki omw kin kapakapki emenemen. Pwe I ese me I kohdo nan mour wet sang aramas emen kapakapkin ie. I ese me I wie kekehlail pwehki aramas emen wie kapakapkin ie. Pwehki ansou me I soulengla I diarada me souleng kaidehn nsenomw ken kapakap. Uhdahn kehkehlik ieu ken wia omw kapakap, kapakap en pohnese, kapakapki omw wehi, kapakapki omw kousapw, kapakapki omw peneinei, kapakapki riomw kan, kapakapki irail kan me salongala pwe ren kak pwurodohng Kauno. Hallelujah. Hallelujah. Eri, I men appreciate koarusie me kin wie kapakapki atail mour. Koarusie me kin wie kapakapki rietail souleng kan oh pil wie kapakapkin ie. Koht en ketin kapai komwihda. Kating wet sohte pahn kohsang rehn aramas. Pwe aramas kak lelte kehlen aramas. A Koht kak ong mehkoaros kapwuriamwei. Soahng kan me kapwuriamwei, me mahsanih lukweri, ahpw pahn kadehdehiong komwi oh. Hallelujah, hallelujah. Sohn 10, iretikitik 33 lel 36. Okay? I pahn nantihong wadek. Okay, me mahsanih, a ngehi me Sahm ketin piladahr oh kadarodohr nin sampah, eri ia duwe kumwail kak koasoia me I lahlahwe Koht pwehki I nda me ngehi sapwellimen Koht? Amen. See, Sises mahmahsanihong irail mehn Israel kan, me Parisi ko, ma I sohte kin kapwaiada doadoahk kan en Semei, eri kumwail dehr mahs kamehlele ie. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Wei, 30, dahme I nda? 36? Okay, 33. Kitail pwurala ma 33 pwe kitail en kak ese dahme. Mehn Suhs ekei ahpw sapeng patohwan, kaidehk doadoahk mwahu me se men katehkin uhkedi. Ahpw pwehki omw kin lahlahwe Koht, pwehki kowe aramas emen, ke ahpw kin song en wiahkin uhk Koht. See, this is where, okay, pak tohto, Sises mahmahsen kitail madamadau en aramas sohte kak lel. Sohte kak. Amen? Pwehki tamataman me kitail kapikipikda, duwehte Koht, komw duwehte Kauno. Parisi ko kahng pwehki e kin koasoakoasoia me e mwomwen ih Koht. A ih dahme. Hallelujah. Kitail. Amen. 34 dene, Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, e ntingdier nan amwail kosonned me Koht ketin mahsanih kumwail koht kei. Wow. Eri kitail ese me dahme Pwuhk Sarawi koasoia me mehlel kohkohlahte. Oh, hallelujah. So I pick my side already. I made up my mind. Uhdahn I pilada me I pahn kamehlele dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Ia komwi? Pwe erein omw pahn mwemweirki kamehlele dahme Koht mahsanih. Ih me I koasoia me mahsen en Koht final ong kitail serien Koht. Hallelujah. Mehmen me sohte kamehlele mahsen en Koht pwehki e sohte kamehlele. E pilada me e sohte pahn kamehlele. Amen. Oh pwehki e saikinte mweidohng Krais en poahsoanehda mour. Ih me kahrehda e sohte kak kilang wehin Koht. Ih me kahrehda ke pil pahn katiasang pedolong nan wehin Koht. Kompoakepahi ko, kaidehn register ieu me se sohte me lahn sign up, de ke qualify, se rapahkis me qualify. Koht kadehdehiong kitail sapwellime mahsen, kadarodo sapwellime Iehroso pwehn ketin pwoula, pwehn kak qualify ong kitail, pwe kitail en wiahla serien Koht me ahneki pwung de ahneki manaman me Koht ketikihong kitail. Hallelujah. Manamano ahmw, manamano ahi. Praise the Lord. Ih me kahrehda re men kadehde, re men kemehla, pwehki e kin lahlahwe. Da, ih kisin Koht emen, ih Koht emen. E mwomwen me pil koasokoasoia pwe e mwomwen me kolahr nanleng pil pwurodo, pwe da, ih Koht emen. Hallelujah. De ke pil iang kin wia riei kan, riei kan me kin suwedki mwomwen wesik Pwuhk Sarawi de suwedki kapakap, pwe da re kin songosong wia mwomwen duwehla Koht. Hallelujah. Kaidehn ih idea o pwe kitail en duwehla Koht. Kompoakepahi. Hallelujah. Kahrehda ke dehr suwedki. Oh, hallelujah. Iei kapakap Kauno Koht en kihong uhk manaman unsek. Hallelujah. Rahnwet. Pwe ke en kaweisang soangen ngehnen kekehn en aramas kan me kin ndahng ie, oh, I sohte warohng. Oh, I kahng pwurehng nda me ngehi. Hallelujah. I mwomwen sarawi ape. Ke sarawi pwehki me sarawio mihmi rehmw. Hallelujah. Kowe Koht pwehki me Koht mahsanih me ngehi Koht. Ih me Sises mahsanih. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih. E ntingdier, wehwehki Kaun Sises quote de mahsanih dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Okay? Kumwail koht ekei. E ntingdier nan amwail kosonned me Koht ketin mahsanih kumwail koht ekei. 35, eri kitail ese me dahme Pwuhk Sarawi koasoia me mehlel kohkohlahte, oh Koht ketin kahdaneki irail koht kei. Irail aramas akan me sapwellime mahsen kohiengehr. Amen. Irail kan me rongehr, mweidadahr, wialahr serien Koht, kowe Koht en sampah wet. Amen, amen, amen. A ngehi, 36 me kitail wadek, a ngehi me Sahm ketin piladahr oh kadariadohr nin sampah, eri ia duwe kumwail kak koasoia me I lahlahwe Koht, pwehki I nda me ngehi sapwellimen Koht? Hallelujah. Praise the Lord. Kompoakepahi, iei kapakap. Mahsen en Koht en kadehdehiong komwi oh ngehi me kitail wia sapwellimen Koht. Praise God, praise God. Kereniong, kereniong. Okay, ih me kahrehda Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me Irail Parisi ko kedirepwehki, accuse-ki, ndaiong me lahlahwe pwehki ah koasoia me ih Koht. De kin wia mwomwen doadoahk me ih Koht emen, kak mahkohng aramas. Hallelujah. Kak kilangada soahng kan me rir. Hallelujah. Kita kak, pwehki dah? Kita serien Koht. Kita ngehn kei me duwehte ata pahpao. Hallelujah, me ngehn. Ih me kahrehda Koht sohte kupwurki kita en koapworopworki kehl, ata kehl, ata uduk de sampah wet. Pwehki dah? Soahng koaros me kita pahn sohsohpai me pidada uduk a, e limited. E tengeteng nan anahnepen aramas. Ansou me kita pahn pwurlong ni ngehn, momourki ngehn, kei kita pahn pwurlong ni mwomwen Koht, oh kita pahn kak kilangada reality en dahme sohte sansal, mehlel en dahme sohte sansal. Kei me kin kahrehiong me tohto sohte kamehlele. Sohte kamehlele. Pwe ih kahrepe wet me nan keriau Korint 4:4 koasoia me kaun en sampah wet karotongehlahr mesen me tohto pwe re dehr kamehlele mahsen en Koht. Hallelujah, hallelujah. Kei nan Episos 4:20. Kei, I pahn wadekohng kita iren pwuhng kat, ih me pahn kaunsekala atail ehupene. Pwe I kamehlele me 4. Kei, 24. Kei, praise the Lord. E mahsanih, eri kumwail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni aramas kapw me wiawidahr rasehng Koht, oh me kin kasalehda pein ih ni mour mehlel en pwuhng oh sarawi. Oh, hallelujah, Jesus. Uhdahn kitail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni mour kapw, ni aramas emen a wiahla sapwellimen Krais me mahso sohrala, me kapw uhd weliandi. Onehda sapahl, dahme kita anahne onehda sapahl? Sises mahmahsanih atail pwukoa onehda sapahl. Ia, ale mahsen en Koht. Kihong wasa kan, kei me void wasa kan me kahrehiong kita ata peikasal sohte lel dake me Koht kupwurki kita en lel. Just like the image of God and the likeness of Jesus Christ. Ni ansou me ketin pwoula serdi, iasada, iaskihda mour kapw, mour en powehdi, mour lingaling. Hallelujah, ketin ieiang irail ieias pohn sampah mwurin rahn 40. Wow. Ih mour me kita koaros kilenglahng kilang. Me kahrehda kompoakepahi, ire men karasaiong komwi pwihn, karasaiong komwi mwomwohdiso, karasaiong komwi wiepen aramas, karasaiong komwi ngehi. No, no, no. Why so low? Dahme kahrehda kita karasaiong kita aramas, pwe aramas so low. Sohte kehlen aramas me kita kin compare ong kita mehteikan. Hallelujah. Pwekukada compare ong Christ-like. Hallelujah. Ahpw sohte mean me kita en pohnsehsehla riatail souleng kan. Oh ehu subject tohrohr ma mie kahrepen Kauno ah mahsanihong koasoia met. Pwehki kita de lamalam me kita kak kelehpw nan mour wet. Ke sohte kak kelehpw, sohte kak kelehpw, kita anahne riatail souleng kan. Amen. Ahpw ata compare, comparison, e dehr kilikilanglahng aramas. Ke dehr kilang aramas, fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Pwe aramas kak fail kita. Krais sohte kak fail kita. Oh, hallelujah, Jesus. Ih ahi kapakap Kauno en mahsanihong kita. Dene kin pwuriong, onehda sapahl that self, that image of God, that likeness of God, me Koht ketin wiahda me pwung oh sarawi. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Komw kak respond riei souleng kan, pwe I uhdahn men declare pohn omw mour. Okay, say, "I am the righteousness of God." Ngehi sapwellimen Koht pwung. Okay, komw kak padik thumbs up. Okay, praise the Lord. Kaidehn show io ma, ahpw I men ndaiong, ke anahne kamehlele dahme Koht mahmahsanih pohn omw mour. Amen. Ke wia seriemen me pwung mwohn silangin Koht. Hallelujah, hallelujah. Ke pwunglahr. Ke pwunglahr pwehki Koht me mahsanih, kaidehn aramas me nda. Amen. Oh, hallelujah. Me sang rahnwet kohla I pahn koasoia, de ke pahn rongada aramas pahn nda, ihs me pwung, ke pahn pitipiti sapeng, I pwung pwehki Krais. Amen. Krais wiahiong ie lohpwuo, ansou wet, I'm the righteousness of God. Ihs me mour sarawi? Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, dene kitail en momourki pwung oh mour sarawi. Pwehki Koht mahsanih. Hallelujah. Kahrehda kita pahn kommwadki mour sarawi. Kaidehn mour suwed. Kaidehn mour en saloh. Kaidehn mour mwomwen namenengki, suwedki. Amen. Pwe ke sohte pitipiti emen. Koht mahsanih ma ke pitipiti uhk. Hallelujah. Kitail sohte kak piti Koht, pwe ma kitail poadokedi nan mwetuwel en aramas, okay, mwetuwel en anahnepen aramas, ke pahn dolung mour en anahnepen aramas. Ma ke padok nan mwetuwel en Ngehno, ke pahn dolung wahn Ngehno. Hallelujah. Hallelujah. Mour pwung, mour sarawi. Amen. Mour en Krais. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke kak kohla wadek nan Filipai 2, 5, 6, kadehdehiong kitail dene kitail en ahneki madamadau en Krais loalatail. Nan King James, ke kohla wadek nan King James Version. Okay, ahpw I pahn wadek, okay, nan Filipai, nan neitail Pohnpei, Pohnpei, Pohnpei. Okay, lahsen iren pwuhk met. Filipai, praise the Lord, 2, 5, 6. 2, 5, 6. Okay, e mahsanih, eri kumwail uhdahn pahn ahnekihla soangen lamalamote me Krais Sises ketin sapwellimaniki. Okay, kitail kak medewe mahs, soangen lamalam da Krais ahneki. Mie lamalam en katohrohrio. Mie lamalam en me, hallelujah, kaidehn ih sapwellimen Kohto. Sohte pak ehu soahng ehu kauwehla nanpwungen ih oh Kauno. Amen. Soangen lamalamote me Krais ahneki ansou me e ketido ieias. Me kahrehda I pil kangoange kitail wadek story en Sises nan Matthew, Mark, Luke, John. Mwomwen Krais ah ketin ieias. Mwomwen ah mour sangete ni ah tikitik. Ke keirda, wia mihmi nan tehnpesen Koht, wia pahn nda, serien sarawi, seri tikida nan tehnpesen Koht. Wia rongorong irail soukohp, irail sapwellimen Koht tohndoadoahk kan kin wia poupousoan mahsen en Koht. Hallelujah. Bible koasoia me grow in wisdom and knowledge. Pwehki Ngehnen Koht. Hallelujah. So, eri kumwail uhdahn pahn ahnekihla soangen lamalamote me Krais ketin sapwellimaniki. E sapwellimaniki roson en Koht ansou koaros, ahpw sohte ketin kupwukupwure en kapahrekiong ih Koht pein ih. Amen. Mendahte, kilang, ih wasa kitail kin perkihong me, pwe kitail de koasoia me kitail aklapalapala. So, me mourki mour sarawi kaidehn mour en aklapalap ieu. Amen. Me mourki mour en pwoson kaidehn mour en aklapalap ieu. Me mourki mour en, ia, mour me pahn kaperenda Kauno ong paliwaromwen kaidehn mour en aklapalap ieu. Ma ke sohla kang pwuh, ke sohla peinet, ke sohla kamwahl, ke sohla nene, kaidehn mour en aklapalap ieu me. Oh. Ih mour sarawi kan, ih mour mwakelekel mwohn silangin Koht me kin kaperenda Kauno kan me. Ih me mahmahsanih dene kumwail en meirongkihla paliwaromwail kan pwehn wiahla mehn meirong me mour. Meirongo, nan mahs e kin meirong mehla. A atail mwehi et meirong me mour. Ma ke pahn wia me mour, ahpw ma mour sarawi pahn ieiang. Kitail pahn kangala men wiahda dihp. Amen. Kaidehn pwehki atail men kapahrekiong Kauno kitail. Ahpw ansou koaros kitail men momourki mour me uhdahn pilahn en Kohto. The blueprint of God, sangete ni tapio nan Genesis. Uhdahn ih, uhdahn kitail oh uhdahn ih atail mouro me kin kapwuriamweiong kitail me kitail kin medemedewe ma konehng de soh. Kompoakepahi, atail mour met. Mourki mour en Koht pwe komwi Koht emen. Apwahpwalih sampah wet, kakaun sampah wet. Soahng koaros sang mwurin met kohla kesehla pahn masak soahng kan me ke pikipikida. Pwehkida, ke Koht emen. Exercise authority en. Hallelujah. Practical authority en. Ma soumwahu mihmi nan mwomwen, ke dehr tengetenge seli, call seli emen tohrohr. Practical. Hallelujah. Hallelujah. Sang rahnwet kohla. Aio, ma ke wia aio, I pahn ndaiong aio nekier. A rahnwet ke rong kapitien Koht, Koht mahmahsanihong uhk. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Okay? Kilang, I pahn ndaiong kitail, ih kahrepen Bible koasoia nan James, I mean, nan Filipai, koasoia dene, nan iretikitik 5, eri kumwail uhdahn pahn ahneki soangen madamadau de soangen lamalamote me Krais ketin sapwellimaniki. Pwehkida, madamadau en aramas koaros limited, ia, peikasaldir. Ih me kahrehda kitail still pepeiong peikasal. Hallelujah. Ahpw ihte wiepen kesehieisang de kemehla mwesen peikasal, ma kitail pahn kadirehkin kitail inoun Koht akan. Pwehn ketin audehla nan atail madamadau. Pwehn duwehte lamalam ansou me Krais ketin ieias wasa. Ekei kitail mwein kilang doh ihs kowe me kak koasoia ke pahn duwehte ahneki. Soh, soh, soh. Ke mwein kalehdi sapwung. Kaidehn lamalam en Krais me uhdahn kin men kapwaiada audepen kupwuren Sahmo. Hallelujah. Hallelujah. Kompoakepahi, kita pil pahn friend, kita pahn uhdahn kompoakepahi emenemen. Ahpw ni ansou me kita pahn lel ni mwomwo ko kilang iei tepda mwamwahlki ahmw pahpa, ahmw nohno, uhdahn ke kakete keseiala, ke kakete uhdahn nda soangen aramas dahmen, ahi pahn ndaiong duwehte ansou me Krais ketido. Hallelujah. Wowa lamalamohte de madamadawohte, kupwurohte de mohngiongohte me Kaun Sises de Samatailo ahneki, ih me kahrehda ketido wasa eimahki, momourki. Ih me kahrehda Kauno mahsanih, nei pwutak kompoak, kumwail rong, kumwail peikiong. Hallelujah. Pwehki e seli rorohki mouren Koht. Amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Ahpw iei kapakap. Kauno en ketin kapit kitail sang nan madamadau en aramas me limited. Diren peikasal. Ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Diren peikasal, diren sohte kamehlele. Hallelujah. Oh pil wowa perspective en aramas. Ih me I kamehlelehki Sises mahsanih nan Ipru 12:2, kitail en kilang wongete Sises. Kitail en wowahte soangen lamalam, iren pwuhko koasoakoasoia dene kitail en wowahte soangen lamalam me Krais ketin ahneki. Okay? Iretikitik 6, e ketin sapwellimaniki roson en Koht ansou koaros, koasoia roson en Koht ansou koaros. Ke kak kapakapki soahng ka. Maing Koht, ketikihong rosonomwi ansou koaros. I kamehlele me rosonomwi me audehie ansou koaros. Roson iei kehlen Koht. Oh, hallelujah. Roson en Koht iei Ngehnen Koht me ketin mwalehdi ketiket rehmw oh rehi pwe kitail en kehlail. Praise God, I pahn kapakap. I pahn kapakap, unseklahr atail lesen en soutik rahnwet de marain kapw rahnwet, ahpw I koasoakoasoia duwen pwuhng me Kauno kihong uhk. Pwuhng en kaunda. Pwuhng en kakaun, pwuhng en kakaun, pwuhng en kakaun sapwellimen Koht kapikipik kan. Hallelujah. Kowe kaun emen. Ngehi kaun emen. Kei, kaunda kapikipik en Koht akan. Amen. Kaidehn kaunda aramas akan. Kaunda kapikipik en Koht akan me kapikipikda mi pahn aramas. Kete kapikipikda ken kaun aramas. Koht mweidohng kitail koaros en ahneki pwuhng en pilipil. So I pahn doulahte kapakap. Hallelujah. Sohte ahi pwuhng en kaunda ahmw pilipil, kompoakepahi, riei. Ahpw ma ke iang rongorong ngileiet nan live, glory to Jesus, uhdahn ih kitail emen me uhdahn kapikipikda duwehte Koht. Aramas koaros. Ahpw me tohto soikala Koht pwe re sohte kamehlele. Me tohto soikala mahsen en Koht, me tohto pil soikala. Amen. Soangen lamalam akan me padapadahngki duwen Krais me konehng. Amen. Kitail en tehk mwahu oh kitail soikala ni mehlel. Ahpw mahsen en Koht kaidehn men excuse. Mahsen en Koht, hallelujah, Koht mahmahsanihong komwi oh ngehi. Praise the Lord. Kaidehn e songosongen kaperen kitailte de songen please uhk, ahpw e men nda katamankihong me ngenemwen me kohsang rehn Kauno, ngenemwen pahn pwuralahng Kauno pwe en ale kadeikpen ahmw mour, dah ke wiahiong sampah wet oh ahi mour, dah kita wiahiong sampah wet. Hallelujah. Oh pak tohto kitail dehr kapwukoahnki Koht, idingki seli Kauno, pwehki soahng tohto me wiawi seli limwahta me kita kin lemeleme me Kauno, hallelujah, sohte katapankin uhk. I pahn ndaiong Koht ketikihong kita pwuhng unsek, manaman unsek, kaun unsek. Glory to God. Kita en kak kaunda soangen kapikipik kan koaros. Kauno, kita dehr wiahki me Kauno ih Koht emen me set things in motion. E ketin kapikada nan sapwellime wehi direkih kosonned. Hallelujah, hallelujah. So Koht pil operate by law. Pwehki ih Koht emen. Hallelujah. Amen. E tehtehn e kak wia dahme e kak wia. Ahpw e koasoanehdi me soahng koaros me e pahn mahsanih, soahng koaros me e ketin kasalehiong kitail, ih me e pahn ketin operate loale. Hallelujah. Kahrehda pil poakohng uhk oh poakohng uhk, ahpw e pahn pil operate nan dahme e mahmahsanih. So ih men challenge ahmw mour, ma ke saik mweidohng Krais ahmw mour, saikinte kilangada wehin Koht, sohte kamehlele ma ke pahn mehla, ke pahn pidelong nan wehin Koht rahnwet. Okay, I men kihong uhk opportunity. Kaidehn ngehi, I men koasoiahte sewese uhk, ahpw Kauno me pahn kihong uhk opportunity wenihmw wet pwe ken kak ipwsapahl, oh rahnwet ma ke mehla, I men guarantee ong uhk 100% ke pahn mehla, ke pahn kohla nanleng. Ma ke pahn mweidohng Krais. Pwehki e mahsanihong kitail, ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Sohte me kak kohla rehn Sahm ma sohte ih. Kitail kapakap. Pwoson, pwoson. Dahme pwopwongki loalemwen, kamehlele. Ke dehr peikasal. Amen. Glory to Jesus. I men sewese irail kan me ahpw patohwan rong. Praise God. Rong. Amen. Glory to Jesus. Ma saik pak ehu ke mweidohng Krais ahmw mour rahno met, dehr nda lakapw, pwe lakapw sohte guarantee. Kak Thanksgiving te ieu oh ko pil, de Thanksgiving kohla nanleng. Amen. A ma kitail Thanksgiving te pil pwourda, pirida, praise God, mour wet pil kohkohlahte. Hallelujah. Let's pray. Alasang ie wiahki pein ahmw, koasoiaiong Kaun Sises wasa me ke mihmi ie. E kak rong. Hallelujah. Ih me kahrehda udahn I pil, I sohte suwedki de iei mahki, I kamehlele me behind this video de nan room wet ma Kauno pil mwahngih wasa me ke mihmi ie. Ma udahn ke men keseiong aramas in person, ke kak call ie anytime. Amen. De ke pil men keseiong kien riatail tohto me pil Kauno kalahngan ong arail mour me re sair. Okay, ke kak call irail pwe ke kak lokaiahng irail. Amen. It's not a matter of who. Okay? Kaidehn pwehki ihs me wia kapakapo, ahpw I pahn ndaiong Krais me ke respond ah calling ong ahmw mour. Kauno melimel pahn mour. Pwehki e mwahuki kapaiada ahmw mour. Ih kupwuren kapaiada ahmw mour, oh ken iang sohsohki sapwellime wehi. Kitail kapakap. Koasoia, oh Maing Koht, wiahki pein ahmw. Wiahki pein ahmw alasang ie. Koasoia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi pwehki omw ketin poakohng ie. I kamehlele me I wia aramas salongala men. I pil wia aramas dipan emen. Oh rahnwet I peki komwi en ketin mahkohng ie. Oh I pil peki komwi en ketin ketlong nan ei mour oh kaunda ei mour sang met pil pahn kohkohlahte. Kalahngan en komwi pwehki ei wialahr sapwellimomwi. Ni mwaren Sises Krais, I peki Ngehnomwi Sarawi en ketin audehda sang rahnwet kohkohla. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kitail lopwolopwohng Kauno. Amen. Lopwolopwohng Sises. Irail kan nanleng pokon kisingiski mehmen, emente. Emente me mweidohng Krais ah mour, nanleng pokon kisingiski. Pwehki pilipil me ke wiahda. Ke sohte wiahda pilipil en pwehki ngehi. Ke sohte wiahda pilipil pwehki emente. Ahpw ke wiahda pilipil en pwehki Krais. Amen. Riei souleng kan me pil, kei pak kitail kin luwetala pwehki kitail sehsehla ia atail pwuhng. Kitail sehsehla ihs kitail rehn Kauno. Sang rahnwet kohla ke dehr mweidohng tepel en pitih uhk. Kei, tepel mwersuwed, ihte me kohdo pitipitih kitail. Pitipitih kitail, ma tepkihda pitihedi Ihp nan mwetuwel Ihden, ihte me pil wiewia kohdo lel met. Pitipitih kitail. Pwe pak tohto kitail ese mahsen en Koht. Ahpw ni atail perspective ong mahsen en Koht, loalokong en aramas tohto. Me direki nan mwahliel itail ka, pwe kitail sukuhl, kei, oh pil aramas koaros kin men akedein, kei, soangen mour me ke ese mehkoaros, glory to Jesus. Ahpw I pahn ndaiong nan Keieun Korint 8, kadehdehiong kitail me loalokong kin kahrehiong kitail te pohnmwahso. A limpoak kin kahrehiong kitail onehda, de kin build us up. A loalokong de knowledge kin kahrehiong kitail puffs up. Duwehte kitail kin medewe me kitail mwahuer. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, mehmen me lamalam me pwung en kanaieng. Okay? Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail nan Proverbs 3:5. Okay, ke dehr koapworopworki soahng kan me ke lamalam ke ese. Kitail likih Koht. Hallelujah. Tamanda Kauno nan atail wiewia kan, a pahn ketin kasalehiong kitail ahl me pwung. Praise God. Hallelujah. Me kihong kitail, kitail anahne kehlail. So, iei kapakap Kauno en kin katamankin kitail inou kan koaros me wia nan omw mour. Me kahrehda ke dehr wadawad, ntingihdi Koht, koasokoasoia, pereperenki, kahkahlengki omw kaping kan pwehki ke ese me Koht kesempwalkin uhk. Me soumas koasoia dahkot aramas me komw kin kupwukupwure oh kin apwahpwalih. Amen. A Kauno sapeng ong rahnwet, kowe sapwellimen Koht ekei me apwahpwalih sampah wet. Oh kitail pil pahn pwurehng tuhwong. Kapakap. Maing Koht Lapalap, kalahngan en komwi riei souleng kan koaros me kilikilang ih ahi kapakap. Lord, impart, oh maing Koht, soutik en rahnwet, Lord, Ngehnomwi Sarawi en ketin kakarakarahla. Maing Koht, kalahngan, Lord, kamwadangala, Lord, soangen ineng kan koaros me men momourki mour pwung. Komw ketin mahsanih, Lord, sen covet, sen covet, sen noahrok kisakis en ngehno koaros me pahn sewese mouren souleng. Maing Koht, kalahngan pwehn kehlailla. Kalahngan kihong komwi, oh Sahm, se dehr noahroke dipwisoun sampah, noahroke soahng teikan. Maing Koht, kalahngan, Lord, ahpw sen noahroke kisakis en ngehno. Ansou koaros me kin sewesehkin kiht sen kak momourki ngehno, me, Lord, pwe sen keisang nan mouren aramas me duwehte iasehn Krais. Ansou koaros e kin think about, thought about, maing Koht, medemedewe soahng kan me mihmi nanleng. Kalahngan kihong komwi sampah wet, komw kataman kihong kiht me sampah wet temporary, komw kataman kihong kiht, oh God, me nanleng eternal. Maing Koht, kalahngan kihong komwi mouren powehdi rehn Krais. Oh I kapakapkihla ni mwaren Kaun Sises, Lord, by the authority and the power of Christ, Lord Jesus, I kapakapkihla riei souleng kan ren kehlail ni mwaren Kaun Sises, ren kommwad ni mwaren Kaun Sises, oh ren mwahula ni mwaren Kaun Sises. Maing Koht, sang rahnwet pil kohkohlahte. Kalahngan en komwi sapwellimomwi inou kan en ieiang irail wasa koaros me re mihmi ie. Ni mwaren Sises Krais kitail koaros pwehn koasoia, amen. Be blessed and happy Thanksgiving to you and your family.